Föt. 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 Drykkur. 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 Ást. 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 Slæmt. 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 Borða. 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 Niður. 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 Grár. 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 Lexía. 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 Læknir. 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 Föt. Föt. Drykkur. Drykkur. Ást. Ást. Slæmt. Slæmt. Borða. Borða. Niður. Niður. Grár. Grár. Lexía. Lexía. Læknir. Læknir. Vaxa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Armur. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Svangur. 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 Hlusta. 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 Ljúga. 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 Flugtreka. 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 Hringur. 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 Jakka. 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 Vaksa. Vaksa. Aftur á bak. Aftur á bak. Armur. Armur. Gott. Gott. Svangur. Svangur. Hlusta. Hlusta. Ljúga. Ljúga. Flugtreka. Flugtreka. Hringur. Hringur. Jakka. Jakka. Draga. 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 Þyrstur. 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 Þumalfingur. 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 Fluga. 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 Örlög. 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 Dýrst. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Senda. Senda.
Senda. Senda. Grætt. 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 Hrísgrjón. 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 Draga. Draga. Þyrstur. Þyrstur. Þumalfingur. Þumalfingur. Fluga. Fluga. Örlög. Örlög. Dýrst. Dýrst. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Senda. Senda. Grætt. Grætt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Lifa. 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 Gelta. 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 Fingur. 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 Sitja. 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 Litur. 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 Keira. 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 Fíl. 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 Deyja. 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 Nú. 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 Frænka. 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 Lifa. Lifa. Gelta. Gelta. Fingur.
Fingur. Setja. Setja. Litur. Litur. Kæra. Kæra. Fíl. Fíl. Deyja. Deyja. Nú. Nú. Frænka. Frænka. Mús. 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 Andlit. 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 Fiskur. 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 Glóm. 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 Meir. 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 Gefa. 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 Sofa. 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 Breyting. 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 Stöðva. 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 Taska. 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 Mús. Mús. Andlit. Andlit. Fiskur. Fiskur. Glóm. Glóm. Maur. Maur. Gefa. Gefa. Sofa. Sofa. Breyting. Breyting. Stöðva. Stöðva. Taska. Taska.
Klientur. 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 Nammi. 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 Buxur. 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 Taka. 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 Mikið. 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 Ferðast. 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 Fangelsi. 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 Pólu. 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 Telja. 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 Badminton. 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 Klientur. Klientur. Nammi. Nammi. Buxur. Buxur. Taka. Taka. Mikið. Mikið. Ferðast. Ferðast. Fangelsi. Fangelsi. Pólu. Pólu. Telja. Telja. Badminton. Badminton. Auga. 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 Íþróttir. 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 Standa. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Verksmiðju.
Verksmiðju. Gamall. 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 Póstur. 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 Spyrja. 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 Giftast. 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 Selja. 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 Gera. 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 Auga. Auga. Íþróttir. Íþróttir. Standa. Standa. Verksmiðju. Verksmiðju. Gamall. Gamall. Póstur. Póstur. Spyrja. Spyrja. Giftast. Giftast. Selja. Selja. Gera. Gera. Þunnt. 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 Geitur. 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 Hreinsa. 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 Kvöldmatur. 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 Halda. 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 Bók. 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 Brút. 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 Hringja. Hringja.
Hringja. Hringja. Svínakjöt. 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 Takk. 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 Þunnt. Þunnt. Geitur. Geitur. Hreinsa. Hreinsa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Halda. Halda. Bók. Bók. Brút. Brút. Hringja. Hringja. Svínakjöt. Svínakjöt. Takk. Takk. Fara. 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 Stemma. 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 Klára. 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 Svín. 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 Matur. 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 Fjölskylda. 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 Setja. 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 Lágt. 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 Velja. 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 Fjarverandi. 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 Fara. Fara. Stemma. Stemma. Klára.
Klára. Svín. Svín. Matur. Matur. Fjölskylda. Fjölskylda. Setja. Setja. Lágt. Lágt. Velja. Velja. Fjarverandi. Fjarverandi. Hníf. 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 Kjúklingur. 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 Hjálp. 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 Veiði. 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 Fyrirgefðu. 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 Veður. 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 Umferð. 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 Fátækur. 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 Munni. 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 Segðu. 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 Hníf. Hníf. Kjúklingur. Kjúklingur. Hjálp. Hjálp. Veiði. Veiði. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Veður. Veður. Umferð. Umferð. Fátækur. Fátækur. Munni. Munni. Segðu. Segðu.
Líkamsræktarstöð. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hægur. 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 E E E E Reykur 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 Hattur. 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 Ótti. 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 Synda. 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 Lifandi. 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 Black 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 líkamsræktarstöð líkamsræktarstöð líta út líta út Hægur. Hægur. Í. Í. Reykur. Reykur. Hattur. Hattur. Ótti. Ótti. Synda. Synda. Lifandi. Lifandi. Blakk. Blakk. Einsog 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 dýr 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 Hlaupa. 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 Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Mynd. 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 Stjóri. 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 Par. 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 Hæð. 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 Reiðhjól. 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 Svaraðu. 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 Einsog. Einsog. Dýr. Dýr. Hlaupa. Hlaupa. Blóð. Blóð. Mynd. Mynd. Stjóri. Stjóri. Par. Par. Hæð. Hæð. Reiðhjól. Reiðhjól. Svaraðu. Svaraðu. Brauð. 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 Klæðast. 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 Hetja. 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 Athuga. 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 Hugsa. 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 Skiftaðum. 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 Falla. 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 Leika. Leika.
Leika. Leika. Pinta. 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 Hestur. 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 Brauð. Brauð. Klæðast. Klæðast. Etja. Etja. Athuga. Athuga. Hugsa. Hugsa. Skipta um. Skipta um. Falla. Falla. Leika. Leika. Binda. Binda. Hestur. Hestur. Manna. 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 Foreldrar. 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 Sætur. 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 Sykur. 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 Atkvæði. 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 Segja. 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 Rakvél. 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 Þörf. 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 Stigi. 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 Gráta. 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 Manna. Manna. Foreldrar. Foreldrar. Sætur.
Sætur. Sykur. Sykur. Atkvæði. Atkvæði. Segja. Segja. Rakvél. Rakvél. Þörf. Þörf. Stigi. Stigi. Gráta. Gráta. Íta. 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 Skáldsaga. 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 Kennslustofunni. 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 Mjólk. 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 Áhyggjur. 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 Ert. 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 Heimsækja. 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 Köttur. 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 Út. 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 Gleði. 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 Íta. Íta. Skáldsaga. Skáldsaga. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mjólk. Mjólk. Áhyggjur. Áhyggjur. Ert. Ert. Heimsækja. Heimsækja. Köttur. Köttur. Út. Út. Gleði. Gleði.
Pite. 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 Mint. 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 Coma. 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 Fullur. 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 Morgunmat. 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 Sprengju. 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 Hava. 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 Verður. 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 Elskan. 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 Nef. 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 Pite. Pite. Mint. Mint. Koma. Koma. Fullur. Fullur. Morgunmat. Morgunmat. Sprengju. Sprengju. Hafa. Hafa. Verður. Verður. Elskan. Elskan. Nef. Nef. Maga. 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 Stór. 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 Fylgja. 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 Lím. Lím. Lím.
Lim. Dýrakarðinum. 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 Líkami. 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 Sjá. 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 Súr. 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 Benta. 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 Vía. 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 Maga. Maga. Stór. Stór. Fylgja. Fylgja. Lím. Lím. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Líkami. Líkami. Sjá. Sjá. Súr. Súr. Benta. Benta. Vía. Vía. Trepa. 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 Pet. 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 Von. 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 Mála. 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 Móðir. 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 Skór. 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 Steikja. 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 Próf. Próf.
Próf. Próf. Strand. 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 Leyndarmál. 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 Trepa. Trepa. Pet. Pet. Von. Von. Mála. Mála. Móðir. Móðir. Skór. Skór. Steikja. Steikja. Próf. Próf. Strönd. Strönd. Leyndarmál. Leyndarmál. Faðir. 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 Eftir. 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 Örn. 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 Kaldur. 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 Ganga. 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 Höggva. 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 Skilaboð. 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 Lítið. Lítið. Lítill. Lítill. Hvíld. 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 Tannlæknir. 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 Faðir. Faðir. Eftir. Eftir. Örn.
Örn. Kaldur. Kaldur. Ganga. Ganga. Höggva. Höggva. Skilaboð. Skilaboð. Lítið. Lítið. Hvíld. Hvíld. Tannlæknir. Tannlæknir. Gaffall. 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 Illa. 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 Skilja. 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 Grænmeti. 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 Sulta. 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 Bjóða. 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 Reiður. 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 Skera. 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 Svartur. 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 Rannsók. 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 Gaffall. Gaffall. Illa. Illa. Skilja. Skilja. Grænmeti. Grænmeti. Sulta. Sulta. Bjóða. Bjóða. Reiður. Reiður. Skera. Skera. Svartur. Svartur. Rannsók. Rannsók.
Lögreglumaður. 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 Hata. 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 Fiðrildi. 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 Á. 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 Fljótur. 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 Þans. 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 Sína. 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 Björn. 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 Blautur. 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 Yfir. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hata. Hata. Fiðrildi. Fiðrildi. Á. Á. Fljótur. Fljótur. Þans. Þans. Sína. Sína. Björn. Björn. Blautur. Blautur. Yfir. Yfir. Turn. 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 Dalur. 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 Njóta. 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 Teikna. Teikna. Teikna.
Teikna. Ein. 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 Schapna. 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 Strokleður. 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 Brjálaður. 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 Minnisbók. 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 Sokkar. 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 Turn. Turn. Dalur. Dalur. Njóta. Njóta. Teikna. Teikna. Ein. Ein. Safna. Safna. Strokleður. Strokleður. Brjálaður. Brjálaður. Minnisbók. Minnisbók. Sokkar. Sokkar. Yfirmaður. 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 Tilstaðar. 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 Högg. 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 Íkring. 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 Finna. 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 Äpple. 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 Bursta. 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 Syngja. Syngja.
Syngja. Syngja. Hugrakkur. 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 Garður. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Tilstaðar. Tilstaðar. Íkring. Íkring. Finna. Finna. Epli. Epli. Bursta. Bursta. Syngja. Syngja. Hugrakkur. Hugrakkur. Garður. Garður. Elda. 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 Ömmu. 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 Ljótt. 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 Blæs. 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 Borga. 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 Vinnur. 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 Áður. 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 Byðja. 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 Þvo. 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 Önd. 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 Elda. Elda. Ömmu. Ömmu. Ljótt.
ljótt blæs borga vinnur áður byðja þvo önd draumur eldhús lof aftur hár brjósti bitur rétt starf höfrungur draumur eldhús lof aftur hár brjósti bitur rétt starf höfrungur
Kaupa. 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 Skýjað. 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 Blár. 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 Stutt. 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 Stól. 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 Kartöflu. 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 Ungur. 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 Þurrt. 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 Blása. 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 Hratt. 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 Kaupa. Kaupa. Skýjað. Skýjað. Blár. Blár. Stutt. Stutt. Stól. Stól. Kartöflu. Kartöflu. Ungur. Ungur. Þurrt. Þurrt. Blása. Blása. Hratt. Hratt. Fótbolta. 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 Erfitt. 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 Skál. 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 Minni. Minni. Minni.
Minni. Gult. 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 Áætlun. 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 Tvöl. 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 Kennari. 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 Dóttir. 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 Bros. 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 Fótbolta. Fótbolta. Erfitt. Erfitt. Skál. Skál. Minni. Minni. Gult. Gult. Áætlun. Áætlun. Tvöl. Tvöl. Kennari. Kennari. Dóttir. Dóttir. Bros. Bros. Viltur. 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 Húð. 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 Fest. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Pipar. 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 Tala. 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 Krít. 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 Neðst. Neðst.
Nest. Nest. Reyðufé. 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 Brú. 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 Villtur. Villtur. Húð. Húð. Fast. Fast. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Pipar. Pipar. Tala. Tala. Krít. Krít. Neðst. Neðst. Reyðufé. Reyðufé. Brú. Brú. Hönd. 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 Öxl. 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 Ungfrú. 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 Kvenkyns. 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 Lesa. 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 Skref. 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 Nautakjöt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Falleg. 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 Fá. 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 Hönd. Hönd. Öxl. Öxl. Ungfrú.
Ungfrú. Kvenkyns. Kvenkyns. Lesa. Lesa. Skref. Skref. Nautakjöt. Nautakjöt. Horfa á. Horfa á. Falleg. Falleg. Fá. Fá. Brjóta. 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 Með. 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 Snúa. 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 Flytja. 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 Skrifborð. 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 Baka. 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 Diskur. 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 Fylla. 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 Hundur. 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 Era. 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 Brjóta. Brjóta. Með. Með. Snúa. Snúa. Flytja. Flytja. Skrifborð. Skrifborð. Baka. Baka. Diskur. Diskur. Fylla. Fylla. Hundur. Hundur. Era. Era.
Vöðva. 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 Sterkur. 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 Samloka. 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 Ódýr. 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 Læsa. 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 Skæri. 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 Veikur. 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 Frábært. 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 Höfðingja. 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 Hreint. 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 Vöðva. Vöðva. Sterkur. Sterkur. Samloka. Samloka. Ódýr. Ódýr. Læsa. Læsa. Skæri. Skæri. Veikur. Veikur. Frábært. Frábært. Höfðingja. Höfðingja. Hreint. Hreint. Ljón. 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 Perra. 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 Háls. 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 Bæði. Bæði. Bæði.
Bæði. Kanína. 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 Lána. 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 Hætt. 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 Læra. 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 Hrópa. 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 Pennaveski. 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 Ljón. Ljón. Bera. Bera. Háls. Háls. Bæði. Bæði. Kanína. Kanína. Lána. Lána. Hætt. Hætt. Læra. Læra. Hrópa. Hrópa. Pennaveski. Pennaveski. Kenna. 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 Afsökun. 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 Kalt. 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 Hádegismatur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reyna. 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 Vilt. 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 Sonur. Sonur.
Sonur. Sonur. Auðvelt. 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 Tönn. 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 Kenna. Kenna. Afsökun. Afsökun. Kalt. Kalt. Hádegismatur. Hádegismatur. Á bak við. Á bak við. Reyna. Reyna. Vilt. Vilt. Sonur. Sonur. Auðvelt. Auðvelt. Tönn. Tönn. Þegin. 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 Fjólublátt. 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 Skrifa. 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 Snákur. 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 Dýrnar. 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 Mark. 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 Íþrótt. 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 Grípa. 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 Para. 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 Kýr. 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 Þegin. Þegin. Fjólublátt. Fjólublátt. Skrifa.
Skrifa. Snákur. Snákur. Dyrnar. Dyrnar. Mark. Mark. Íþrótt. Íþrótt. Grípa. Grípa. Para. Para. Kýr. Kýr. Nemandi. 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 Olboa. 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 Tá. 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 Skófur. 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 Nota. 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 Klukka. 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 Bein. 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 Hlátur. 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 Teningar. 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 Hoppa. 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 Nemandi. Nemandi. Olboa. Olboa. Tá. Tá. Skófur. Skófur. Nota. Nota. Klukka. Klukka. Bein. Bein. Hlátur. Hlátur. Teningar. Teningar. Hoppa. Hoppa.
Frænti. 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 Óhreint. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Þykkt. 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 Stóraðir. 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 Máltíð. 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 Vatn. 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 Skjaldbaka. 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 Mjög. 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 Skirtu. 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 Frændi. Frændi. Óhreint. Óhreint. Fara framhjá. Fara framhjá. Þykkt. Þykkt. Stóraðir. Stóraðir. Máltíð. Máltíð. Vatn. Vatn. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Mjög. Mjög. Skirtu. Skirtu. Stígvél. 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 Stolt. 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 Langt. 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 Sigur. Sigur. Sigur.
Sigur. Stort. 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 Saman. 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 Pils. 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 Dapur. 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 Fótur. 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 Froskur. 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 Stígvél. Stígvél. Stolt. Stolt. Langt. Langt. Sigur. Sigur. Stort. Stort. Saman. Saman. Pils. Pils. Dapur. Dapur. Fótur. Fótur. Froskur. Froskur.